Sioul aze! Marie-Thérèse Palin deus Rosko zo gout an istor deomp. Ya. Me zo n'on ket kapot da lavaret e brezhoneg, prezidant de l'association Tud ar Joniger e Rosko. E va zad-kozh a yoa er Joni, va zad ivez ha va breudeur Louis ha André. E bet va zad ha André e vez lavaret Tig Bro-Saoz, n'eo ket paourkaezh den ar paourkaezh Johnny. Tig Bro-Saoz, c'est acharné, passionné de l'Angleterre. N'on ket kapabl d'ober lan an dra-se. Graet em eus lefoù e galleg unan gant saozneg ha brezhoneg da prenañ. Met a ran da lavaret deoc'h un istor. C'est voilà, hein. Ça me sioul, hein. Ça me sioul. Allez, vai, vous écrit. Somai, somai, tiens, les voilà. Allez, voilà, allez, allez, à crier. Fazik Bourouel ha Olier Olier Pistouli da Rosko. Olier a yoa aet da Lannion da werzhañ ur c'harrad legumaj. Met erer e yoa e miz Du. Ha Sazik e reg e soñje. Oh, hennezh ne daio ket a-benn. Hennezh a zo chomet e Peñse, aze. E Peñse ez eus bistroioù ha e brezhoneg e Rosko e vez lavaret chopouleaz. Hein, chopouleaz. Hennezh a zo chomet aze. Oh, e pelec'h ma filozenn. Ha Sazik a zo aet war e zroad da Beñse. En em gavet aze ez eus kavet anezhañ e c'hoari domino gant koñfarted ha tamm chouch a van pelloc'h. Ha savet ez eus goulennet touchoueroù, pevar touchoueroù, ha lakaet en deus anezho ouzh treid ar marc'h, kemeret en deus ar genoù, ha eeun ha Golier a vale a-drek. En em betek Lannion evel-se. En em gavet e Lannion Peder ouzh ar vintin, gwerzhet buan o c'harrad, ha goude en em gavet d'ar gêr e Rosko, ha Sazik a lavare mar douen ha ma yoa eizh vugale e c'hedal boued.